Mi a splika biaha pasá, e kantidat di petishonnan a oumentá ku kasi un 20%, mientras ku e personal di Dimas ku e añanan ku vergrijzing tambe a natuurlijke afloop, hendenan ku a bai ku VUT, hendenan ku a fayesé durante COVID, kual tur nos a mak mee, a hasi ku nos personal ongeveer ta na 50% desde ku nos a kuminsá pa awo i ku e personal ku nos tin nos a atendé ku e volumen. Awo e sifranan di ayera, nos falta un 68 kaso di aña pasá ku ainda pa un òf otro motibu no a keda afgerond, pero esei ta un porsentahe hopi mínimo. Tur otro a haya sea un kontesta positivo òf negativo, òf a haya un karta pa bisa nan pa hasi un proseso. Por ehèmpel, un proseso di VTA, unda ku mester bai hasi ainda un medische screening. Anto eseinan, ora ku screening drenta, ainda nos falta un parti di proseso pa finalisá. I tin algun kaso ku tin hendenan ku haya bijbetaling, pero dor ku nan no hasi e pago. Por ehèmpel, nos ta manda bijbetaling den momentonan ku e hende keda un aña sin pidi permiso. Anto ora nos ta manda un kobransa adishonal di 625. Tur esnan ku esei no wòrdu pagá, e permiso no ta release. Dus algun hendenan nos ta pendiente di pago ni i voor de rest e ora tin algun beschikkingnan ku ta kla pa manda asina ku e parti di kliente ei keda efektuá. Pero nos ta hopi kontentu ku nos por a, ban mas o ménos kulminá 2024. Pa 2025, te ku ayera nos tin 5.365 petishon. Dus esei ta pa duna indikashon ku e trend di aña pasá ku el a subi, lo sigui e aña akinan. I dus nos ta trahando riba lokual ku a drenta i tin tur tin nos atenshon pa ku esaki. Nos ta bezig tambe ku minister pa algun intervenshon den lei, unda ku nos lo por wak si nos ta bai i huntu ku privé sector tambe pa wak si nos por traha riba partnerschappen pa por ta sera un permisonan di por ta mas ku un aña, unda ku e ora nana tambe ora e hende tin un pasobra sa ku e merkado no ta bai produsí hendenan lokal pa okupá e posishon aki i ora nana esei ta intervenshon ku nos ta trahando riba dje i pero asina ku esaki ta full kla, nos lo komuniká esaki na media tambe.